Super Jammer, Fabien Cool 83. Enfin, voilà. Et faites 8. Mon meilleur ami va vous présenter les tanières de ouf. Donc là, vous allez dans Amis, vous allez dans Chercher et vous tapez nonmemberportalshop. C'est en anglais. Donc Fabien Cool 83, c'est moi, voilà. Là, c'est la tanière de nonmemberportalshop. Et à chaque fois, il y a des portails à la fin. Et ça, comment vous dire, ça, c'est la même personne en fait. C'est que des non-membres et ils vendent des choses, voilà. Ils s'amusent dans leur tanière. Yann Ketchup, avant, lui, il avait des petits familiers à louer la semaine. Alors, lui, il vend des coussins. Un peu bizarre, je sais. Toujours la même personne, ouais. Oui, c'est juste pour s'amuser. Survivre Islande. Le mec qui croit qu'il doit survivre en Islande. Je vous dis. Je vais pas bien du cerveau, je sais. Ah oui, alors, ça il les vend. Bon, ça c'est rien encore par rapport à d'autres tanières. Il y en a un, ils vendent des poufs, ils vendent plein de trucs, voilà, comme ça quoi. Ouais, ça encore c'est rien. Mais encore c'est rien. Regardez. Bah ça au moins c'est quelque chose de cool. Toute la tanière elle est comme ça. Sauf que toi, évidemment. Quoique le toit, oui. Un peu. Blablabla. Bla bla. Oui, elle a été créée il y a pas longtemps, puisque les chats égyptiens ont été créés il y a pas longtemps. Toujours un non-membre, hein. Vous pouvez regarder. Attendez, je vais vous montrer. Hein. Voilà, ça c'est bien. Voilà, égyptienne puis fausse. C'est le même type. Voilà, ça c'est ma tanière préférée du mec. La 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 disco disco mob lol. Alors on va aller ensuite encore. Bon, il y a plein de tanières mais après voilà c'est le départ. Donc ça c'est nature 1. Après il y a nature 2 vraiment. C'est que de la nature, des arbres tout en saison, rouge, vert, jaune, de tout. Que les couleurs, vous allez voir. Voilà, c'est petit déjeuner shop, magasin du petit déjeuner. Fantasy, ah oui, alors moi je suis là, voilà, peut-être. Alors, on y va. The Phantom, bon ça n'ayez pas peur des lasers, ils vont pas vous couper la tête ou... Ouais, les fantômes vont pas sortir. Oh là là. Alors, bon, lui, il est amoureux, je sais pas ce qu'il a. Ah oui, c'est le tribunal d'instance. J'ai déjà passé. Pour rien. Juste pour m'innocenter. Bon, bref. T'as plus le bonbon, je vais m'en prendre. Non, lui, il vend un peu de tout. En fait, il y a un peu de tout, des tanières, rien. Bon, elle est où ma tanière préférée où il y a toutes les saisons? Je vais passer. On dirait là. Voilà, ça là, je crois que c'est la dernière tanière. Voilà. Je crois, hein, je suis pas sûre. Pardon. Le mec, il s'est connecté en 2012. Wow. Il devrait un peu se réveiller comme en 2016, quoi. Ah non, c'est pas la dernière. Bon, je dis une bêtise. Que j'aurais pas dû dire. Ah oui. Ouais, table shop, ouais. Lui, vraiment, ce type. Avant, il en avait dans toute la tanière, même plus que toute la tanière. Voilà, avec c'est ma tanière préférée. Ah, je suis là, hein. Je suis là où il y a un petit coup. Ma tanière préférée. Ma préférée.
Si vous voulez acheter des choses, venez dans ces tanières. Commencez à aller dans nonmemberportalshop. Et voilà, hein. Voilà. Donc caisse départ, chez nonmemberportalshop. Après, vous pouvez choisir un des portails là, ça vous mènera où vous voulez. Soit chez un de tes amis, soit chez un des tanières que vous ai fait aller. Retrouvez aussi toutes les vidéos de Super Jammer sur ma chaîne. Au revoir.